Birumvikana ko Abarundi n'abaturiye akarere bose amakuru akurikiye n'itaba ry'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Petero Nkurunziza. Ni inkuru twakomeje gukurikirana kuva ku munsi w'ejo, ariko tutarasobanukirwa neza uko ibintu byifashe. Twari tugishakisha ngo tumenye amakuru y'imvaho uko ateye, ariko reka nze mugenzi wacu Diane Nininahazwe aratubwire uko Ijwi rya Amerika ryakomeje gukurikirana iyi nkuru kuva ku munsi w'ejo. Diane, mikoro ni yawe. Amakuru y'urupfu rwa perezida w'Uburundi Pierre Nkurunziza apfuye amaze imyaka 15 ku butegetsi, Ijwi rya Amerika ryamenye ejo kuwa mbere nko mu masaa 12 z'umugoroba ku masaha y'Uburundi. Ariko nubwo twari dufise ivyemezo vyose, tubanza kubangira imbere yo kuyatangaza. Mu itangazo leta y'Uburundi yashize ahabona ibicishije ku rubuga rwayo rwa Twitter, yemeje ino nkuru igira iti: "Turi n'umubabaro wo kumenyesha Abarundi n'amakungu urupfu rutunguranye rwa perezida Nkurunziza yitavye Imana ari ku bitaro bikuru Natwe Turashoboye vy'i Karusi." Muri iryo tangazo leta y'Uburundi yeje ko perezida Nkurunziza azize ingwara y'umutima. Iryo tangazo ribandanya rigira riti: "Ku muhingamo ku munsi wa gatandatu, ni kuvuga igenekerezo rya 6, yari yamye kurorera umukino w'amaboko volleyball mu ntara ya Ngozi, niko kumva amerewe nabi, ahava ajanwa mu bitaro vy'i Karusi mu ijoro ry'uwa Mungu. Muri iryo joro yakomeje yumva amerewe nabi ariko bidakabije, kuko yashobora kuvugana n'abari bamukikuje. Ibintu bihava biba bibi kuwa mbere mu gatondo, kuko vyahavuye biba ivy'umutima, hama ahava yitaba Imana mu gatondo ko kuwa mbere." Muri iryo tangazo leta yahojeje Abarundi ivuga ko azibuka nk'intwari, yongera ishinga ikigandaro c'imisi 7 guhera uno munsi. Hagati aho leta itangaje ko umukuru w'igihugu c'u Burundi Pierre Nkurunziza ahitanywe n'ingwara y'umutima, crise cardiaque, mu gihe abashize amakuru ahabona ubwa mbere bo bavuga ko perezida Nkurunziza ashengeye ku myaka 55. Kuva tukimenya ivya runo rupfu ejo kuwa mbere, twabajije abari mu nzego barimo umuvugizi wa perezida Nkurunziza ariwe Jean Claude Karegwa Ndenzako, aduhakanira amakuru y'uburwayi bwamuvugwa ko, avuga ko avyumvanye twebwe. Niko gukomeza tubaza uno munsi umuhanuzi wiwe Willy Nyamitwe, hama mu butumwa yarungikiye tuvugana kuri message agira ati: "Rindira gato, leta irasohora mu kanya itangazo riza rivanaho ibihuha vyose bihari." Iryo tangazo ryahavuye risohoka ko tuvuga n'umwe mu bashingamateka batwemereye ivyano makuru, avuga ko ejo ibikorwa mu nama nshingamateka vyase vyahagaze. Uno munsi bamwe mu bashingamateka bakaba basubijwe inyuma ibikorwa bitabaye, ariko batabwiye impamvu igituma basubijwe inyuma. Perezida w'Uburundi Pierre Nkurunziza yitavye Imana mu gihe bivugwa ko umutambanyi wiwe Denise Bucumi akiri kwivuriza umugera wa corona i Nairobi muri Kenya. Ndagushimiye Diane, nawe kubyo.